gracias por estos siervos con los que nos has hecho un contacto divino a lo Cornelio. Esta noche extraordinaria, fuera de lo común, sobrenatural, poderosa. Tú has hecho un alto aún en el mensaje tradicional o como acostumbramos para poderles bendecir. También para restañar, para restaurar, para bendecir sus heridas. Dudas sean disipadas hoy. Sentimiento de soledad en el nombre de Jesús sea anulado hoy. El Salmo 133 venga sobre su vida en plenitud, para que haya alegría, unidad, óleo, gozo, y que su mensaje sea lleno, Señor, de salvación y vida eterna, porque ahí es en donde tú lo envías, en donde hay óleo de unidad. Yo lo vengo coronando hoy con aceite, con vino. Vengo poniendo una corona sobre su cabeza. Así te dice el Señor. Tus días son cambiados ahora, dice el Señor. Tus lomos son habilitados. Y te recuerdo que aunque el árbol haya sido cortado hasta el tronco, aunque la raíz sea podrido en la tierra seca, pero hoy reverdecerás por el agua, por la palabra, crecerás, darás renuevos, serás grande y darás sombra a muchos, dice el Señor. No temas, pues, yo soy tu futuro, para eso te he traído, dice el Señor. Hoy habilito tus manos, habilito tus pies, habilito tu boca, para que todo lo que digas, así se hará, dice el Señor. Y a ti te digo, hija mía, para esto te he traído. Bien has hecho en esperar, este es tu tiempo, dice el Señor. Gózate, porque de la manera que has sufrido, has llorado, así también gozarás con tu esposo, dice el Señor. Grande será tu recompensa. Así dices. Siervo, siervo, he aquí, dice el Señor, te daré una señal que yo te estoy hablando y te estoy ministrando. Tú has venido a este lugar pidiendo libertad, y aquí que yo rompo las ataduras y las cosas que tú no habías podido vencer. He aquí que las vengo despedazando, dice el Señor. Y lo que tú me habías pedido al venir a este lugar, que te hiciera libre, he aquí que es el momento, dice el Señor, donde los cerrojos de hierro y de bronce y las cárceles se abren de tu vida. Y ahora podrás levantar tus ojos y ver lo que voy a entregarte y lo que voy a darte, dice el Señor.